Kalau mau nembak lagi, tembak, balikin. Oh, nggak keburu-burung terbang kalau menembak burung. Ini harus ya? kosong. Pak, tapi mohon maaf Pak, ini kan ini gas nih Pak ya. Ini bisa diisi pakai gas 3 kilo. Nggak ada dong. Lu pikir kompor gas nggak ada. Kan kita nanya doang Pak. Ya. Yang paling canggih yang mana? Ini. Duh, ini yang Nah. paling canggih nih. Ini yang paling mahal berarti Om. Apa bedanya Om yang paling canggih apanya? Pak, jangan Pak. Kosong. Kosong. Oh. Oh, itu ditiup ngapa Om? Biar nggak ada pelurunya. Nah, gitu dong bunyinya. Adem kan? Ini namanya silencer. Silencer itu gunanya untuk meredam suara. Oh. Udah. Astagfirullah gede. Pak, Katanya sama. BPJS saya belum bayar Pak. Jangan gitu dong, THT mahal Pak. Om, ini berapa duit Om? Kalau yang ini 40-an. 40. Umurnya. Harganya. Harganya Pak. Ya. Yang paling mahal yang mana nih Om? Ini import, ini yang paling mahal kali ya. Itu Pak. Ini berapa duit Om? 52. Kalau ini buat tikus. Ini mana tikus? Oh. Pak, kalau punya beginian kita harus punya surat nggak sih Pak? Kalau ini nggak pakai surat izin karena dia kalibernya 4,5 atau 177. Yang harus izin itu di atas kaliber ini yaitu 5,5 atau kaliber 22. Malah yang perlu izin lagi kalau kita punya airsoft gun atau soft gun itu harus izin. Harus izin itu. Kalau kita punya aerobik, Air aki, aerobik nggak usah izin deh. nggak usah ini dah. Nggak usah. Saya kira, maaf. Ya sini. Pak, buset Pak. Ini keren banget sumpah. Ini bener-bener Om Parto nih pencinta Jipo. Tipu bener ya. Jipo mahal, yang misalkan satu set kayak gini. Satu set kayak gini, satu set kayak gitu, tuh satu set mahal. Paling mahal. Om berapa Om? Eh, Kasih tahu dong. Karena kan korek, ini buat korek Om yang doang. beli, bukannya istri Om. di atas 5 jutaan lah. Hah? 5 juta Ini Pak. kayak gini satu set gini kan ya mahal. Oh, bisa Oke, begitu ya? Om, kita ke ruangan lain nih Om. Boleh lah. Ke karaoke mau? Ah, boleh tuh. Kita sing ngesong.